seconds. So may nagsabi, paano daw yung kinakagat ang dila hanggang mawala ang sakit na dulot ng realidad. Yon, ganito yun. Hila nyo. Tapos kung di nyo kaya ganun pwedeng gawin nyo na lang. Prevention Act. Para sa GMA Pwede ganun. Kung kaya nyo naman ganun ganun nyo. Nakatuto, 24 oras. Yan, tapos next, ibaba nyo, tapos ganun nyo to, tapos parang iuuntog mo, tapos ganon, tapos ganon, ganyan, tapos ganyan, tapos ganyan, tapos